วันนี้ก็มาพบกับช่อง NTTV แล้วนะครับวันนี้เนี่ยเราก็มาเล่น Far Night at Sister Location ชั่นของเราก็ตอนที่ผมเข้ามาเนี่ยมันก็ได้3 ดาวแบบนี้เลยนะครับก็อันนี้ผมโหลดใน4399ก็ดูมันค้างคืนที่5ไว้ก็ช่างมันเถอะก็เราก็เริ่มใหม่เลยก็แล้วกันไปเริ่มใหม่กดทำไมมันไม่ไปโอ้ไปแล้วทำไมมันเข้ายากจังเลยวะมันเข้าแบบ slow motion Welcome to the first day of your exciting new career. I will be your personal guide to help you get started. I'm a Model 5 of the Handyman's Robotics and Unit Repair System, but you can call me Hand Unit. Please enter your name as seen above the keypad. This cannot be changed later, so please be careful. ไปดูหลายคนแล้วก็คือกดอะไรไม่ได้เลยช่างแม่มันเถอะ N โอ้ย E T แล้วก็ T It seems that you had some trouble with the keypad. I see what you were trying to type, and I will auto-correct it for you. One moment. Welcome, Ex Benedict. โอ้โหชื่อโอ้เอ้ยเสียงอะไรนั่นมันเสียงอะไรนี่นั่นอะไรน่ะเรายังกดปุ่มไม่ได้นะครับอะไรติดอยู่ข้างบนตรงนั้นไม่เห็นหรอกตอนไหนมันจะถึงโอ้คืนที่111โอ้กดตรงลำโพงมีเสียงแล้ว You can now open the elevator using that bright, red, and obvious button. ทำยังไง Let's get to work. กดปุ่มสีแดงแล้วก็ไป Allow me to fill this somewhat frightening silence with some light-hearted banter. Due to the massive success and even more so the unfortunate closing of Freddy Fazbear's Pizza, it was clear that the stage was set, no pun intended, for another contemporary children's entertainment. Unlike most entertainment venues, our robotic entertainers are rented out for private parties during the day, and it's your job to get the robots back in proper working order before the following morning. You are now in the primary control module. View the window to your left. This is the Ballora Gallery Party Room and Dance Studio. Let's turn on the light and see if Ballora is on stage. Press the blue button on the elevated keypad to your left. อ๋อมันให้กดไป Uh-oh, it looks like Ballora doesn't feel like dancing. Let's give her some motivation. Press the red button now to administer a controlled shock. Maybe that will put the spring back in her step. Let's check the light again. โอเคกดเปิดใหม่Excellent. Ballora is feeling like her old self again and will be ready to perform again tomorrow. Now view the window to your right. This is the Funtime Auditorium, where Funtime Foxy encourages kids to play and share. Try the light. Let's see what Funtime Foxy is up to. Funtime Foxy ไม่อยู่ Looks like Funtime Foxy is taking the day off. Let's motivate Funtime Foxy with a controlled shock. เราต้องใช้ที่โชFuntime Foxy ไม่มาเลย Let's try another controlled shock. มายากานี่งั้นใช้ไฟฟ้าช็อตของโดราเอมอนตอนนี้จะมาหรือเปล่ามาแล้ว Looks like Funtime Foxy is in perfect working order. Great job. In front of you is another vent shaft. เราก็ไม่มี Crawl อะไร through it to มาก reach แล้ว the ก็ circus คานไป gallery แบบ control ไม่รู้ module. ไม่ชี้ไม่รู้อีโหนอีเหน่แล้วก็คานไปเรื่อยๆคานโอ้ถึงแล้ว On the other side of the glass is Circus Baby's auditorium. Let's check the light and see what Baby is up to. Looks like a few of the lights are out, but we can fix that later. Let's encourage Baby to cheer up with a controlled shock. Baby จะไม่อยู่นะ
ลองช็อตมันดูสิตาดายังไม่มา Let's try another controlled shock. ลองช็อตใหม่อีกทีสิทำไมมันยังไม่มาหรือนี่ Let's try another controlled shock. I'm gonna try ช็อตอีกGreat job, Circus Baby. We knew we could count on you. โอ้สุดยอด That เบบี้ concludes ดื้ your อนะ duties for your first night on the job. ช็อต We นั้น don't want you to leave overwhelmed. Otherwise, you might not come back. Please leave using the vent behind you, and we'll see you again tomorrow. ช็อตมันนี่เรากลับได้แล้วใช่ไหมเนี่ยบายบายนี่คืนแรกเสียงอะไรโอ้รีบไปแบตหมดไปแล้วผ่านไปแล้วไปเรียบร้อยเสียงอะไรนี่เนี่ยมันคือเสียงอะไรผ่านคืนแรกแล้วแต่แบตก็จะหมดด้วยก็Welcome back for another night of intellectual stimulation, pivotal career choices, and self-reflection on past mistakes. We're committed to creating a unique and fulfilling work experience.